walking through the park. It wasn't quite dark. There was a man sitting on a bench. Out of the crowd as his head slowly bowed. He just moaned and it made no sense. He just goes. Yes, I was born with a curious mind. I asked this man just what did he mean when he moaned as if he's so kind. And he just goes, Sha la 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 la
When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the young girls gone? Long time passing. Where have all the young girls gone? Long time ago. Where have all the young girls gone? Gone to young men, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the young men gone? Long time passing. Where have all the young men gone? Long time ago. Where have all the young men gone? Gone for soldiers, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the soldiers gone? Long time passing. Where have all the soldiers gone? A long, long time.